Maktuin lahaiban madadaingal. 這支好不好喝？好喝嗎？ Muvauk kaimin tu musuhi sia Laipunuk hai, aida tu mashanhannum tu bunun kudip. Aida tasa madadaingal, pas'an tu mindudual, ima a uval. Aupa namasaiva 文建會 mita masui, natunpilapila a imita madadaingal musuhi sia Laipunuk. Ungat natangus kaimin kudip yumbi mas haimangsut, na'anpas du naicia. Isia kaimin Laipunuk pispadan tu kaku, kalukis. Ungat mapisial na'asabahun madadaingal. 站在停機坪的位置，我們這邊出太陽啊，我們這邊天氣非常好，是否了解？ 快。了解了解，那個停機坪位置，X坐標多少？ 它要經緯還是方格？ 我再複誦一次哦，24棟333。 可是它只是 到裡面來。 好，好，可以出去了。 Ungat tula tu minsuma'in a imita madadaingal tunpilapila. Nanaskal kaimin tu anpas du naicia. 我只是跟阿嬤講說，能夠回家是每一個人最希望的事情，所以我剛一路上在看到阿嬤，她就一直在找尋她的記憶。其實， 讓我們的孩子跟耆老有連接的那個點，要不然沒有了，回不來了。 Imita madadaingal hai muhnang minhumis sia Laipunuk patuhanian. Musuhis naya kudip sadu mailuma. Ungat mapatas kaimin isimasima sain tu luma. Punsianun sia luma tu mailav. Manaskal amin a imita madadaingal. Manaskal amin a imita uvaval. Masa tau naseni sia, masa hampitu masa nibawa sekin hai. Mahasiapa nascina pa, bukina nastama. Manmisang sia masaba nascina. Mas, hai putu masaba hina kami iskuaba ni. Mado. Kanana kina nama isang. Kuai. Kakauni sua. 阿公阿嬤的以前的學校啊。我們雖然走很累，可是也是值得的。 也可以看到阿公阿嬤以前的老家，或是阿嬤以前的學校。 Maupacia tipatuhanian hai, musuhisin a madadaingal tunpilapila. Mindudual hai ka tan'anakanak. Muvau tu musuhi sia Laipunuk hai, aida tu vawa bunun kudip. Tanam dau kaimin masisia siusui dudaiso cia tunaul. Namutusbus kusia tabiling dau hai. Ka'upanduan mas ungung daingal, mas ning'ab daingal. Nitu maktu tasbanun. Ungat musuhis kaimin kusia halipusung cia. Tantungu sia maipatal lipung a haisul tu mailumah. Sipitu hanian, musuhis kaimin kulumah. Haipin kaimin tu mais tunaul hai, kamaktu pansia kaili cia. Mas'an kaimin kudip Laipunuk hai, aida masan han tawa bunun kudip, maku'uni kaimin mas masan han tasa tu hanian, masisia siusui dudaiso, kusia kakayu dudaiso, ungat kausia tabiling. Ungat kausia tabiling tu dan hai ukina dan tu lipung. Ungat aidang a saincia habasang dudaiso, ungat kaku. Ungat isia tabiling hai, aida mas mas'an han dusa tu mailumah. Apa kudip kaimin hai, huhudadan a dihaning. Ungat nitu maktu a kikai bilakbilak, ungat uka mas haningu maktu pungapavun. Isia elingling'e hamisan, masan han dusa tu buan, mas'an tu hanian, 國際人權日 hai, mindangal a 文建會 ma'ita, ciumung mas pidapida, namasatu imita tu madadaingal musuhi sia Laipunuk. Aidin tu manumun mukda tu hamisan, nina imita madadaingal kaidaptan mas Laipunuk tu dalah. Mastatala'in naya tu manumun mukda tu hamisan. Laupaku, tumpidapida hai, naka mas'an tu tiktik. Imita madadaingal hai, isia Laipunuk tu pispadan, mainuk mas ulus bunun, nalus'an mas minghamisan. Inam tu mailan tangus tu isaincin tu madadaingal. Isaincin kami minsuma uavala isaincin talma mindo tu betal binawa binawalan. Puluma'an sia imutu luma' cin, muskuning mai kita. Mintasulumain kaimin. Inahan ponto na kaita mala bunun na hai minghamisan. O, tikngap. Makai mala sain tu Buhol hai tu minghamisan tu Buhol. Hai, mais inusan sicina hai, masma tu dangias imi tu masma tu madaing. Manaskali, mais minghamisan hai. Aida na mala na saun iskusia, isunghuma, iskudakuda, makulisin tu daidar, masma tu madaing tu islusan. Sain tu Buhol hai, maupaca kaimin, asa tu maun ami sisin tu Buhol. 現在中華民國政府以文建會主委陳義秀代表中華民國政府跟內本路布農族 簽訂那個 kavial 好朋友的關係。 夥伴關係。 現在陳義秀主委他寫完了，內本路元年。 來，我們請掌聲進來。 Ungat ka'uni kami mas hata, ning'uni imita Laipunuk tu hata. Uni na. Uni na. 回家真好，對不對？ 對。 各位朋友，其實今天我是從頭到尾都非常的感動。